Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 5 19 hari bulan 1 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Pemangku Raja Pahang Tengku Hazanal Ibrahim Alam Shah Ibni Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bekejang pulai pengudah ti nemuai 5 hari ke Kuching. Penatai Tengku Hazanal ba Padang Bilun Antarabangsa Kuching urung pukul 12.15 minit tengah hari disama Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah ngau Sapit Sekretari Perintah Menua Datuk Hii Chang Kee. Sekumbang di Sarawak, Tengku Hazanal ti datai di Kuching hari Satu tu tadi udah nemuai ngagai sekeda palan nyengkau Mijum Kebudayaan Borneo, Pusat Hidupan Liar Semenggoh, Petroleum Sarawak Berhad Petros ngau palan nanam alga ba Taman Industri Demak Laut. Tengku Hazanal mega bisi nguluk pengerami makai lemai begulai ngau Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. 6 menara baru dekat digaga ba Masjid Jamek Menua Sarawak. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke menaranya dekat digaga sebaka ngau menara ti bepalan ba Masjid Nabawi di Madinah. Ia tinadai madah ngau nyemetak kemaya menaranya digaga ngarap ke Masjid Jamek ulih meri pengelantang ke Tegal ti bepalan ba tengah kanang pentadbiran menua tu. Ia berjaku munyinya ba wacana Perdana Premier Sarawak begulai ngau sekeda agensi Islam di Kuching. Lebih 500 ikut pengerja pengawak Majlis Islam Sarawak bisa datai ngagai pengeraminya. Dulu agi harinya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari ngau binia Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Besmiang Maghrib ngau Isyak bebala mayuh. Lumba ngomain ti pemadu besar di Sarawak Suksar edisi ketiga udah meri peluang ngagai atlet ke agi biak umur bersemekiah ngau kaban sida ari bagi menua kebukai. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke lumbaknya mega nyungkak semangat ngagai raban sidaknya napi Sukan Malaysia Sukma ti berengkari 17 nyentuk ke 24 hari bulan 8 tu ila. Hari teks jaku ia dibaca Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah maya nutup Suksar di Sibu Premier mega madah ke ari semangat agi hidup agi ngelaban. Ia percaya semua atlet tinggal masuk Suksar ke sekali tu berpekit ngau ransing serta ngada ke mayu atlet di Sarawak ti ulih ngangkat ke nama menua tu. Berbangunnya Perintah Sarawak udah ngagak strategi serta ngatur sekedar program ba agenda pemangsa nembiak nyengkau mengatur mayu bengkal lumba ngomain ti ulih nyapai inisiatifnya. Berbangunnya Datuk Seri Abdul Karim Rahman madah ke Sarawak dekat nganjung semak 1000 ikut atlet bak Sukan Malaysia Sukma ti dekat diatur berengkah hari 17 nyentuk ke 24 hari bulan 8 tu ila di Sarawak. Yang madah ke Sarawak ti nyadi tuan rumah mega dekat ngau masuk bak semua 37 acara lumba ngau main ti dipekit ke. Ia madah ke lumba ngomain ti dikarap ke ulih meri midul masila dekat dibantai ke pengudah pengawak ti berjadi ke Pelandau Obor Sukma 2024. Pada masa itu baru akan nampak sukan yang mana akan diberi penekanan, jumlah emas, jumlah medal yang lain yang akan kita beri target. Ia berjakuk menyenyak pengudah ti berjadi ke pengerami nutup Sukan Sarawak Suksar edisi ketiga bak stadium tertutup Sibu. Ia menggambarkan diri puas hati ngau pemujur lumba ngomayannya ke sekali tu. Suksar ianya platform nur ngigak serta milih bala atlet ti dekat ngari ke Sarawak bak Sukma ila serta matih bala pemesai lumba ngomayan. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg bisik ngulu randau begulai ngau delegasi Maybank Investment Bank serta pengatur agi belanja di Kuching lemai kemari. Penarang ti diayan ke bak Facebook Sarawakku Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari ditanya bekal ngau perkara ekonomi bak sesi setengah jamnya diulu ke Ketuai Serantau Pemansik Kumpulan Perbankan Pelaburan Maybank Anan Patamakantan. Sekedar perkara ke ditanya nyengkau pelajar ngau pemansang pengelandik strategi pemansang pengudah COVID-19 2030 sektor bank di Sarawak serta tuju yang ngemansang ke dagang miat ngau jalan pemesai dana kekayaan masa depan berdaulat Sarawak serta pukuk bak energi ti ulih dikena baru. Sama bisi datai ngagai pengawaknya nyengkau Sekretari Wang Menua Sarawak Datuk Seri Dr. Wan Lee Zosman Wan Omar ngau Direktur Unit Perancang Ekonomi Datuk Lester Matthew. RTM Sarawak dekat terus jadi stesen ti pemadu manah serta uliah nyediakan servis ungkup rakyat. Direktor Opis Penabur Sarawak Wan Azhan Wan Ahmad madah ke nya dikena nentuka RTM oleh terus relevan serta dikerinduka. Mengikut perancangan kita akan ada program-program yang berskala besar ataupun sederhana yang akan dihostkan oleh stesen-stesen kawasan. Ini untuk memberikan satu gambaran bahawa kita ini satu, RTM Sarawak ini satu dan RTM keseluruhannya itu satu. Kita mempunyai 34 stesen dengan satu suara. Ia berjakuk bunyinya maya program Gutong Royong Perdana RTM Kuching. Lebut tinggal enam bekal ngau programnya Wan Azhan madah ke kanan dua ti bersih oleh meri aura ti positif serta ngerapit ke kaul antara orang kegawak ba RTM Kuching. Program Gotong Royong pagi tadinya dipun ke ngau senam aerobik serta jako ari Direktor Opis Penabur ngau Licha Gotong Royong. Sama bisi diatur ianya pengerami makai buah ari Kelab Kebajikan ngau Rekreasi RTM Kuching lemai tu tadi. Raban Penyidik Pemansik Khas Upis Pengelikun dalam Menua ngau Pengelantang Mensia Mayuh Bukit Aman bergulai ngau Raban Marin Wilayah Lima Bintulu udang ngetan ke lima ikut lelaki ngau siku induk peranak menua luar serta siku lelaki peranak menua tumpu ba op kontraban di Miri kena hari 1 tu tadi. Bas bengkap penerang media Kepala Polis Pelilih Miri ACP Alexander Naga Cabuk madah ke semua suspek ti berumur antara 20 nyentuk ke 41 tahunnya ditan bak sebuah premis urung pukul 3 lemai. Mayuh bangsa air Irup ngau insap nadai cukai ti berega 2.4 juta ringgit udah dirampas bak operasinya. Semua suspeknya ditan bak lokap Balai Polis Miri. Kesnya diserah ngagai unit pemansik penyalah jenayah pelilih menua ngambil ke ditasan niti ke Seksyen 135(1)D Akta Kastam 1967 ngau Seksyen 6(1)C Akta Imigresen 1959 Palang 63. Tanah bak ujung bilik dapur sebuah rumah panjai di Pakan tusur malam tadi. Kepala Opis Bomba ngau Penyelamat Bintangor Nicholas Belulin madah ke sidak nerima kangau bekal ngau penusa bak rumah rancak nyala ladung di Pakannya urung pukul 8.24 minit malam. Tiga ekor raban bomba ari Balai Bomba Bintangor dianjung ngagai penusahnya kenyadi dikena berjalai ke Pansik Tisili Agi. Hasil ke dipersa tetemu ke tanah kurang lebih 30 meter tusur bak dapur rumah panjainya. Kandang tanah ketusurnya nyerangkum 4 pintu bilik ianya ari bilik ke-19 nyentuk ke-22. Lebuh ti dirandau Nicholas madah ke orang ari rumah panjainya nadai dipindah ke pengudah kandang rumahnya ditetap ke likun. Taja pihak raban bomba nangkan 10 ikut orang tinguan rumah panjainya berjaga-jaga laban tanah tusur dipelabak ke ulihnya di baru ke Tegal gaya ari ke hujan. Raban penyaga pengikun orang periman ngau upis pengintu pengelantang pendiau Sibu dah nganjung 135 bungkus pemakai rangkai ngagai bala orang ari rumah panjai ti dituntung penusah bah bak kandang Sungai Asan Tengah Sibu kemari. Pemesai APM Pelilih Sibu Major PA Wan Muhammad Jabir Wan Muhammad Badruddin madah kedua buah rumah ti dituntung penusah banyak ianya rumah gendang ngau rumah mai. 13 ikut tuai bilik ari rumah gendang ngau 10 ikut tuai bilik ari rumah mai nerima bantu pemakai rangkai ari pengawaknya. Yang mana ke pengawak ti dipasuk agensi ari APM, JKM ngau Majlis Perbandaran Sibu MPS-nya berkejang urung pukul 10.12 minit pagi ngagai kandandur ketasahnya tiba palan kurang lebih sejam pejalai ari Sibu. Pengawak tinganjung barang pemakainya tembuk pukul 1.45 minit ngalih hari. Pasar Dayak bak Camp Penderison Kuching dia tu udah dibuka baru pengudah ditembuk diadu ke bulan yang tadi. Pengawat tingadu kepalanya berengkah hari 24 hari bulan 8 tahun yang kemari ti berguna ke agi belanja 922,527 ringgit. Pengawatnya nyerangkum nganti semua struktur bangunan, ngadu ke agu, jalai ngau rumah sampah, palan ngengkah ke kereta serta landscape bangunan. Palannya menyediakan 68 lot berdaja, ndur nyual mayuh macam produk bertanam bertupi, barang basah serta buah. Pasar Dayak Camp Penderison sudah dipenyadi ke Panglima Medan Timur Sedadu Darat, Lieutenant General Datuk Muhammad Sofi Matlepi. Lebuti berjaku bab pengeraminya yang madah ke pengawat tingadu ke pasarnya sebagi hari inisiatif mengangkat ke kualiti serta pengelantaran pemerintahan Medan Timur Sedadu Darat. Jadi itu berita Lumba Ngomain. Zon Selatan TDRI ke Kuching, Semarahan Ngosrian mujur bergelar champion Suksar edisi ketiga. Zon Selatan boleh 63 midul emas, 43 perak ngau 37 midul engkeraju. Lebuh Tidiranau Ketua Kontijen Zon Selatan Suksar Caroline Cleopas Joseph mana keraban sidak sigi udah nyedia kediri ngau cukup sebedau lumbaknya diatur. Semua memberi kerjasama yang erat, kita mempunyai Apa tadi, jadual tertentu. Setiap pengurus mempunyai jadual tertentu and they are very disciplined lah dalam apa tadi, preparation sebelum pertandingan ini. Dua iku atlet taekwondo ari Zon Selatan mega dipilih jadi atlet harapan lelaki ngau induk pengudah ti bulih tiga medal emas bak tiga kategori berbeza. Anugerah ini susah untuk dapat kerana setiap hari saya training, study kadang-kadang susah sikit lah sebab and then saya banyak korbankan masa, and then kepada parents saya, mereka banyak korbankan masa kerana hantar saya training petang, malam. Thank you dekat family, club, Grandmaster Tan and all the coaches that dah ajar kami lah. Terus untuk dapatkan anugerah tu sangat-sangatlah susah. Perlu berkorbankan masa semua. Kami pun sik terfikir untuk mendapatkan anugerah tu. Zon tuan rumah, Zon tengah, Sibu, Mukah ngau Kapit, mujur bab penduduk lumur 2, ti bulih 50 medal emas, 47 pirak ngau 54 engkeraju. Kontingen Zon Utara, Limbang, Miri, Bintulu, bab penduduk lumur 3, ti bulih 49 medal emas, 56 pirak ngau 59 engkeraju. Zon Barat, Serikai, Betong, Sri Aman bab penduduk lumur 4, ti bulih 8 medal emas, 20 pirak ngau 44 engkeraju. Pengudah Bak Sibu Suksar edisi keempat dekat diatur Bak Zon Barat dalam tahun barunya nila. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin dekat Merdeka. Nyadi ngotok aku Bumawian madah kediri, mupuk dulu.